Dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, upacara pembukaan Nurul Wafa Scouting Camp ketiga Senin 19 Agustus 2024 siap dimulai. Pembina upacara, hormat! Motivasi terbaik mereka kepada kalian, dan sekarang kalian harus bisa membakar jati diri kalian itu sendiri dengan yel-yel yang sama kalian arahkan. Mana di mana tempat mondok saya? Tempat mondok saya ada di Nurul Wafa. Nurul Wafa Jaya, Nurul Wafa Jaya, Nurul Wafa selalu ada di dada. Gerak pinggir tabrak, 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 gerak pinggir Cinta alam dan kasih sayang sama manusia. Rajin, terampil, dan gembira. Hormat dan bersahaja. Disiplin, berani, dan setia. Sanggup dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan. Awe lantas, malam tuntas, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh.